Amas el ketchup en tu comida, ¿verdad? Pero, ¿te lo tomarías como medicina? En la década de 1830, este hombre, el Dr. Bennett, afirmó que los tomates podían curar todo tipo de enfermedades. Decía que curaban desde la diarrea hasta la indigestión, así que concentró todas esas bondades en una forma fácil de tomar. Creó píldoras de tomate, básicamente una versión concentrada de lo que hoy conocemos como ketchup. Se vendió como una medicina milagrosa y la gente lo compraba masivamente. El ketchup se convirtió en un medicamento patentado. El boom no duró. Pronto, otros empezaron a vender imitaciones que no funcionaban, y se descubrió que las propiedades curativas eran exageradas. Y así fue como el ketchup pasó del botiquín a la mesa de la cocina.